Bueno, efectivo, it's a rainy day. Un día lluvioso, vamos a hacer lo mejor este día lluvioso. The best, we're gonna make the best of this rainy day. Come to the trail again in Haverhill, venir al trail de Haverhill otra vez, disfrutar de esta vista. So enjoy this view. Let's see what we can get. La pila, la que nada mi mamá, efectivo.
mojada. I hope that you enjoyed the Wetness. So we can enjoy our lives today. Getting some rain, getting some biking. Y vamos a disfrutar el día de hoy. Proof of everything. Con una lluvia y un poco de bicicleta. Nos vemos en la próxima. I'll see you in the next.